Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Малум тирвал, райондин экономикадин чӀехи пай хуьруьн майишатди кьазва. Хуьруьн майишатдин хилерикай садни, чӀехи хилерикай садни, алай вахтунда бегьерлувилелди вилик физвай хилерикай сад язва эзимлухчивал. Къе чи съёмочный группа атанва Герейханован хуьре кардик квай Гуьлгери вацӀ хуьруьн майишатдин карханадин мулкунал. Инал 50 гектардин майдандал ципицӀар кӀватӀунин гьерекатар физва. Чахъ галаз и чи гуьруьшда иштиракзава райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Къазиагьмед Къазиагьмедова. Ада чаз санлай къачурла, районда эзимлухар кутун гьикӀ кьиле физватӀа, гьихьтин еридалди и хел вилик физватӀа, алай вахтунда ципицӀар кӀватӀун гьикӀ физватӀа ва санлай къачурла и ципицӀрихъ галаз, и хилехъ галаз алакъалу месэлайрикай чна лугьун тӀалабзава. Общий кӀватӀнавай площадь кӀватӀнава 830 гектаров. Къенин юкъуз кӀватӀнава 600 гектаров. Гьадакай хьанва 6000 тонн кӀватӀнава, бегьер ганва. ЛагьайтӀа жезва, районда авай эзимлухрин 80 процент кӀватӀнава, тушни гьакӀ? 70 процент кӀватӀнава где-то. Маса хозяйствойра гьикӀ физ гьа и кӀвалах, гьабурал гуьзчивал тухуз жезвани ва гьа и кӀвалах генани бегьерлу хьун патал гьихьтин серенжемар кьабулзава? Вири патарихъай килигзава, гьикӀ жезватӀа, поливарни хъсан физва. Эхиримжи вахтунда и поливдиз внимание ганва. Ава садбурун капельное орошенияр ава, ава садбурун гьакӀан вичин вацӀун яд ахъайзава. Икьван чӀавалди чи, например, заз чизвай формада и совхозри яд агакь тийизвай тир. Исятда ядни агакьзава, вири хъсанзава. Муькуь багъларизни зун килигайвал чун физва, чи гьар адаз недельный выездар авайди я, вацран выездар ава, гьар анихъ килигайла. Гьанризни ятарни ава, багъларни хъсанзава, виликди физва вири. Къазиагьмед стха, чун авазва Гуьлгери вацӀун са бригада. Ина кӀвалахар гьикӀ физватӀа чаз куьне лагьана кӀанзава, санлай къачурла, и Гуьлгери вацӀ райондин хуьруьн майишатрикай, чӀехи майишатрикай сад я, вилик физвай майишатрикай сад я, ина гзаф ихьтин цӀийи технологияяр, лугьудайвал, стӀал-стӀал яд гунин къайдаярни кардик квазва. Гьа и майишатдизни чаз куьне са жуьре характеристика гана кӀанзава. Гуьлгери вацӀа ава 300 гектаров ма, генани ава цаз кӀанз виликди пландик квайбур. Пуд вишехъ галаз хьиз ава. Ахпа ава гьана капельное орошение авайбурни ава, и гьакӀан полив ийизвай чкаярни ава багълар. Ина кӀватӀзава абуру, рабочийри, багъда атанва, ина бригадир я инал алай кас. Ихьтин вахт-вахтунда абуру за хабарар кьурвал, чпин гьакъиярни агакьарзава. Вири хъсан, ада халкьни довольный я, чи районда, чи районда авай кьван инсан гьинра ава, и багълара ава, ципицӀрал исятда, данный момент. Чемежи вахтунда гьукуматдани еке тир поддержкаяр гузва, чи виноградарстводиз особенно внимание ганва гьадан. Ахпа чи районда къенени исятда са лагьай чкадал хъсан урожайностни физва. Гьа гьакӀа ина данный момент чун алай участок, совхозрин участок я, анал и чи стха бригадир я гьини, и управляющий хьизни я, и багъдиз килигзавайди я. Ахпа хъсан центнерарни акъатзава ина, 50 гектар гьи чкадал совхозрал. Райондани ава 1666 гектаров общий виноградарстводин. Гьадакай ава 830 гектаров чисто по хозяйственный физвайбур. Бегьердал атанвайбур. Ахпа гузва урожай хъсан, исятда къенин юкъуз кӀватӀнава 5000-далай виниз, около 6000 тонн къенин юкъуз. Чи отчётра абуру вири информация гузва чна Минсельхоздизни, Махачкъаладиз. Гьа кьиле тухузва чна. Чкадин иеси, бригадир, управляющий Мейланов Жибраил стха. КӀвалахар гьикӀ физ, стха, гьикьван инсанар куьне желб авуна, гьихьтин бегьерлувал гьикьван я, 1 гектардай гьикьван кӀватӀиз алакьзава квевай? Алай вахтунда чна сяхъина урожай кӀватӀзава чи участокда. Къенин юкъуз авазва 110 кас инсанар атанвайди, гьар хуьрерай атанва. Урожайность жезва 120-далай 130 центнер с гектара. Это примерно 13-14 тонн гузва гьар са гектардиз ципицӀар. Ийизва кӀвалах михьивилелди, кӀватӀна чна рекье тазва чи Дербентдин заводдиз. 120, 140 центнер им, за чидайвал, лап еке рекьем я. Гьадалай гзаф къахчузвай чкаяр авани квез чиз? Ам за чидач валлагь, ну, 140 центнер им икӀ хъсан урожайность я. Ну, в следующем году зун иниз атана са йис я. Ну, къведай йисуз чна намечатзава генани артух урожай ахчуда лагьана. И багъ арадал атана бегьер къачуз шумуд йисар я? Ругуд лагьай йис я. Шестой молодой багъ я. Гьам чна ихьтин амуна арадал акъуднавайди я, ругуд лагьай йис я. Ина куьне лугьузва, районда гзаф хуьрерай, гьар хуьрерай ципицӀар кӀватӀиз халкьариз эвер ганва, къвез гьабур. Гьабурал чпи гьакъи ина лагьана Къазиагьмед стхади агакьзава, гьабурун тӀуьн, гьабур гъун, хутахун, гьабур квевай алакьзавани, алакьзавачни, гьабуру разивал авани? Эхь, эхь, вири патарихъай рабочияр рази жеда, вахт-вахтунда абуру чпи пулни гузва. Ядни гъизва абуруз, рабочийриз, ахьтин къулайвилер чна ийизва. А хуьрерай газелри чпи гъиз, экуьнахъ гъиз, няниз абур кьадарна хутахзава чпи чкайрал. Чун килигин, рабочийри гьикӀ атӀузватӀа, гьикьван бедраяр атӀузва, гьикьван атӀуз жезва квевай? Пис туш, нормальный за, са квадрат 10 бедре, са квадрат 10 бедре жезва. Гьикьван атӀуз жезва йикъа? Йикъа 1500 манатдин, 2000-дин, 1400, ну гьа дальше физва. Хъсан ципицӀ квай чка хьайитӀа, хъсан ципицӀ квай чка хьайитӀа, хъсан бедреярни акъатда, хъсан пулни жезва. А слабый чка хьайитӀа ам жезвач. Ну, тьфу-тьфу, чаз пис тач, урожай хъсанзава. 2000 манат, 1500 сами кӀанид къачузва инсанри. А куь рабочияр гьинай атанва? Рабочияр чаз первыйдани ава, чаз второй совхоздани ава, чаз СтӀалдани ава, чаз ава гьарна, гьарна. Къвезва, зегьмет чӀугвазва, чухсагъул чи чӀехибурузни, гьабур къуллугъда чи акъвазва, гьабур чи къуллугъдани хъсанзава. Вахтунда кӀвалахал къвез жезвани? Къвезва. Вахт-вахтунда чпи гьахъни гузва, вахт-вахтунда чунни къвезва. Чун рази я, гьабурун кӀвалахрал чун рази я. Пис туш, чаз гьикӀ ятӀани са тике фу жезва халкьдиз. Авачирда са шишал гъуьр жезва. Са югъ няни гьикӀ ятӀани жезва. ТахьайтӀа масана ина Урусатриз физвай тир халкьар. Гила ихьтин чкайра кӀвалахар хьайила Урусатдиз физвач, чкадал ихьтин кӀвалахар хьайила чпин хизанриз са тике фу жезва. Ина авайбур гзаф пай вири дишегьлияр, итимар акьван аквазвач, авани? Ина и дишегьлийри атӀузва, итимдивай атӀуз ам жезвач. Хутахдайбуру чпиз эркекар кӀвале авайбуру гъизва, а тахьана хьайитӀа основной дишегьлияр я. Зегьмет чӀугвазвайда кӀвалин къенени, хуьре, кӀвале дишегьли я. Хизанар атана? Хизанарни къвезва. Жегьил гадаяр чи инал бедрияр вегьезва, гадаяр ихьтин бедрияр ялизни жезва, кӀвалера куьмекар авайбур. Авачирбур кьилди жезва. Чаз бицӀи рушан куьмек гузвайди. Ам зи хтул я. Гьам жув кьуьзуь хьиз жуван чкадал са кӀус кьван вердиш. Аферин. Гьадан кхьизва гьанал, кубикар ийизва жува, чирзава жувага. Аферин. Зун Хив райондай я, Дардархуьряй я. Зи хизан галаз атана куьмекдиз. Чухсагъул бригадирдиз, шалал атана, ни куьмекдалди. Жувагар жезвай куьмек гузва. Абуруз куьн гьикӀ жагъана? А, по знакомству. Чун саравчи, всё равно кӀвалах квачиз пенсионерар атана, ни кӀвалахзава ина. Галачиз? Ва ам са средний. Ишаруз килигайла лап хъсанзава. Сагъвал гурай. ЧӀехи пай основной физва Дербентский виноделческий компаниядиз. Ахпа гьана ава са шумуд завод ава гьа Дербентда, гьа игристыйни ава, коньячныйни ава, гьанризни физва, ну, анриз акьван амазвач, физвач, но основной чи Дербентский этот, виноделческий компаниядиз гьаниз физва. Гьана хъсан порядочно, михьивилелди кьабулнизва, я ктӀади, я муькуьда авай туш, михьивилелди кьабулзава. Гьуьрметлу тамашачияр, и ципицӀар кӀватӀзавай багъда авазва хуьруьн кавха Руслан Алдыровни. Чна адавай хабар кьада, чун мажбур я, ихьтин еке майишатдин са хел и хуьруьн администрациядин чилел хьунал, за чиз ида вичин гелни тун мумкин я, хуьруьн яшайишдани ихьтин чиз и майишатди са жуьре иштирак ийизва. Руслан стха, и майишатди куь хуьр патал, куь жемят патал гьикӀ таъсирзава ва гьихьтин чка кьазва? И майишатди къенин юкъуз чи территорияда, Герейхановда, сад лагьай чка кьазва. Вучиз лагьайтӀа квез аквазва, сад лагьай чка гьи рекьяй кьазватӀа. Сад лагьайди и инсанар, халкь кӀвалахал ала инал. Квез аквазва, халкьни кӀвалахал ала, в основном чи хуьруьнбур я, сад лагьай отделениеда, кьвед лагьай отделениеда хуьруьнбур я. Гьадалай гъейри хъсан поступление чаз неналоговый доходни жезва чилин, ахпа единый сельхозналог чаз къвезва. Ихьтин чаз, ихьтин хъсан инсанри, катаз зегьмет чӀугвазвайбуру, чилин кӀвалахиз твазва чи, гьа и, ну, къвезвай майишатдин иесири. Заз лугьуз кӀанзава, гьа ихьтин чи территорияда исятда инлай кьулухъни ихьтин са йисалай, кьве йисалай кутада багълар чи, и полосадин винелай атӀузни жеда чаз, хъсан багълар кутада, ичери, шимягъри. Чун гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа чаз ахьтин предпринимателар чи хуьруьз къвезвайди. Вучиз лагьайтӀа им жеда чи администрация сельского поселениедин бюджетдиз налогар къведа чи. Ахпа жеда неформальный занятость, рабочий инсанар жезва. Гьа планни чага и хуьруьн къене ацӀуриз жеда. Ихьтин предпринимателар хьайила, инлай кьулухъ социальный ихьтин объектар хьайила, гьабуру чаз куьмекни гуда хуьруьн къене жеда. ГьакӀ ина зун гзаф шад я, чна администрация сельского поселения чи патай вуч ихьтин куьмек герек аваз хьайитӀа, чна гьабуруз куьмек гуз алахъдайди гьамиша. Чун шад я гзаф ахьтинбур атурай чи территорияда, гзаф хьуй ахьтин предпринимателар. Жибраил, саки куьне гзаф пай атӀанвайди хьиз аквазва, инсанарни авазва. Ну, аквадай гьаларай цаварал, циферал гьаваярни дегиш хьун мумкин я. Экв чаз гьаникай данное время кичӀезва, гьаваярни обещатьна мафар жеда лагьана мукьвара. Чна чи важда кьван инсанарни желбна, тади гьалда без потерь урожай кӀватӀиз кӀанзава. Ну, алахъда чун вовремя кӀватӀна сдавать ийиз. Инсанар гзаф хьайитӀа, заз чиз, квез кӀанзавайди. Эхь, эхь, гьикьван гзаф хьайитӀа гьакьван. Ну, исятда квез килигзава, и район, патарив гвай район, Хив райондани инал инсанар ава, заз чиз, куьне эвер гайитӀа, ша лагьайтӀа, заз чиз, гьабурун кьадар артух жеда. Ингье камера гьабуруз лагь. Эй, гьуьрметлу юлдашар, къенин юкъуз чна ина зимар кӀватӀзава. Ша, пожалуйста, буюр, иштирак ая, квез хъсан пуларни гузва, куь гъиз хутахни ийизва, вири условияр квез авазва. Ша, пожалуйста, ша, буюр. Сагърай, сагърай. Ингье, гьуьрметлу районэгьлияр, квез аквазва чи райондин сергьятра ципицӀар кӀватӀунин гьерекатар яцӀа аваз кьиле физва. Къе чун авазва Герейханован хуьре бинеламиш хьанвай Гуьлгери вацӀу карханадин майишатдал. Ина кӀвалахар худда вилик физва. Чна умуд ийизва, гьа икӀ, гьа и майишатди ва амай чи райондин майишатди зул, гад акьалтӀардайди.